Nagtitipon-tipon dagiti partners ken key stakeholders iti benneg ti sanunat iti probinsya tapnon makipagpaset iti umunaapan na kaisayangkat ti Provincial Health Summit iti Ilocos Norte Centennial Arena. Ti aktibidad tindaulwa na mismo ni Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos. Inbatad na ti kinapateg ti responsibilidad dagiti adday ti health sectors. Binigbig na pay ti sakripisyo ken dedikasyon dagiti amin na tumultulong ti panakapatalged ti sanunat dagiti umili. Ang inyong mga nagawa ay patunay na kapag may malasakit at pagtutulungan, nagiging matagumpay ang mga programa ng ating kalusugan. Kuna ti gobernador at ipanagkaykaysa ti agserbi at tulbek tinasalsalon at probinsya. A healthier Ilocos Norte is something we can only achieve together. When government, health workers, and communities work as one, we build a province where people can live longer, healthier, and better lives. Kunamit ti Provincial Health Office nga idi ko mapailaing na palabas atawen ti panakaisayang ka ti Provincial Health Summit. Ngem gapu iti panakakumikum da, ni-reschedule da ito itatawen. Maragsakan da iti panakaisayang ka ti programa gapu tapatsyenda da kilatulong da ito iti panakapatalged ti healthcare system iti probinsya, tapnon iti kastakit agtultuloy met a maipaay tinapinpintas sa serbisyo medikal para kadagiti umili. It's a summit, a gathering of the health stakeholders of the province of Ilocos Norte. Parang it's a Universal Healthcare General Assembly. Parang yung part 1 kanina, yung nagbigay ako ng health situationer, and then we'll wait. May binigay kami sa kanila so that they can send yung kanilang mga questions, recommendations, para maipa-improve pa natin yung health system ng Ilocos Norte. Imununa na binigbig ti gobernador ti rigat ti trabaho di ti adday ti benneg ti sanunat. Kuna nang atidog iti panagtrabaho da, ken masansan ay ti pangpangruna daket iti pagsayaatan ti sabali. Babayan kariti na ipaay nga awards na bigbig di iti kontribusyon ken achievements da. Through the Provincial Health Office, recognize the efforts of all the health stakeholders, mapa CSO, civil society organizations, national government organizations, hospitals, and RHUs. Lahat-lahat ng may contribution sa health system ng Ilocos Norte. Mark Magdirila, Balitang Solid North.